Уӕ бон хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина ӕмӕ уын цыбырӕй радзурдзынӕн ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕры тыххӕй дыууын ӕртыккӕгӕм июнӕй ресторантӕ ӕмӕ кафетӕ кусдзысты ӕрмӕстдӕр 23 сахатмӕ. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ адӕм кӕм архайынц, ахӕм мадзӕлттӕ аразӕн нал ис. Ирхӕфсӕн центртӕ, концертон залтӕ, кинотеатртӕ ӕмӕ театртӕ дӕр сӕ куысты уагӕвӕрд аивтой. 65 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕн та ногӕй амонынц хӕдзарӕй кусын. Ахӕм указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Цӕгат Ирыстон райдыдта коронавирусы ӕртыккаг уылӕн. Уый ӕртыццӕджы фехъусын кодта Минздрав. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уавӕр у тынг зын ӕмӕ сӕйрагдӕр мадзал у коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ скӕнын. Фацы приказмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм июлӕй газ фӕзынаргъдӕр уыдзӕнис 3 процентыл. Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр слӕудзӕнис Цӕгат Кавказы республикӕтӕн, се хсӕн мах дӕр. Знон хицауады ӕмбырды Меняйло радта хӕслӕвӕрд. Быроны полигоны арӕзтад тагъд рӕстӕджы ногӕй райдайын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хатт закъонон уавӕртыл. Кӕд ма ахъуыды кӕнут, уӕд иу мӕй размӕ Меняйло баурӕдта арӕзтад инвестицион программӕйӕн кӕй нӕ уыдис, уый тыххӕй. Хӕдзардамӕ нӕ хицауӕй хӕлгӕ кӕны, фӕлӕ нӕ горӕтӕн уый тӕссаг нал у. Абон сбӕрӕг и Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг кӕй сси Милдзыхты Вячеслав. Раздӕр куыста Россети Северный Кавказ-ы филиалы директоры хӕдивӕгӕй. Ӕмӕ ма иу хорз хабар. Ӕнӕнхъӕлӕджы Цогойдӕс абитуриентӕн фӕзынди фадат лӕвар сахуыр кӕнын аивады факультеты ӕмӕ фидӕны кусын ирон театры. Ахӕм лӕвар сын скодта Олимпаг хъӕзтыты чемпион, политик ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хӕдарцаты Махарбег. Цыппар азы ахуырӕн сын йӕхи фӕрӕзтӕй бафиддзӕни 7 ӕмӕ 3 милуанӕй фылдӕр. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕнӕ ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзбон!